Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Salthe 1st March 2024, March tal ni salhama sal ni sajaha tui jora wo Tuidu Bazar PS ni tol wo tongnai Khaklai para ni Mister Sadhoniya Jamatia bai Tuislung para ni Mrs Dukanti Reang jagra bsa keha bai keha janja ni bihih bsai akhe bsala rao no bera ye tuikhaih ye thanng ha, are hing ye kautma kasa ye phai ha. March tal ni salhama sal wo no sarui yo Agartala ni phathar hatheh wo khaih ye thannglai ha hing ye kautma kasa ye phai ha. Brao ni mmung wo Tuidu Bazar PS wo pho FIR are khe ba GD entry khe yag ha hing ye kautma sakhouh yag ou. Akhe chla ni mma mpha rao bo sapa rimo brao no je thing zaga wo nuh khe malai nang mi ong khe je keha suh bo sapa btang wo phone number ri ye toing yagmo wo krunghoih yag nai hing ye siri phi ou. Are hing ye kabamung hoih ha joto lugo rao no. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.